Iqhubela phambili imisebenzi yeSebe lezoLimo yokuncedisa amafama eliphondo ukuba avelise ukutya ngokukhuselekileyo ngendlela eyaziwa nge-GAP, nekhuthaza indlela elungileyo yokulima. Le misebenzi ibonakala kwizakhiwo ezenziwe leli sebe esajonisi ngokuncedisa amagingqi farming. Isincedile kakhulu apha ekubuyeleni because besiyisowo lapha sixabana nabahlali inkomo zihlala apha emasimini. Le yona ibaluleke kakhulu kodlula ezinye le yokunkcenkceshela because xa ulima ungankcenkcesheli uyafana nje nomntu osokolayo. I-farming is a business, so into funeka zenzeke ngexesha olithagetileyo. Kweli cala leke lee-containers zokugcina umanyola inceda kakhulu for uba ikwazi ukugcina imanyola zethu nokubeka nokufayilisha for ii-offices zikhona kunye nee-toilets ke for ke ii-toilets ke zi-good kakhulu for xa ufuna ukomplaya ku-GAP, which is good agricultural practice, because ezinye iindawo ezidinga ento sizozilima apha emasimini zifuna ube uyakomplaya. So xa ukomplaya ithetha uba iinto zakho awunakufumana zi-diseases and iinto zakho zikho contaminated, into ozilimayo. Ibhizinesi iza-improva kakhulu. Umhlaba noko bethanda uba mninzi ubulihlathi. Ancedisekile kakhulu amafama lapha kule ndawo ekuwancediseni ukuba ngaba makulinywe, ku-expandwe kule ndawo beyiseyihleli ikhona beyisebenza. So kwicala le-infrastructure ndiyafuna ukuthi isebe lisebenze kakhulu ekuxhaseni la mafama. Singathi imali esetyenzisiweyo ke apha eku-investeni it's over 4.5 million rands. Incedisa kakhulu ngoba xa ngaba bengekho GAP compliant, it means bayavaleleka into yoba bangene kwii-formal markets, because i-formal markets requires ukuba ngaba mababe ba-compliant kwicala lika-GAP. So ndiyafuna ukuthi bancedisa ke kakhulu ke apho, because ngoku abangeke basokole xa ngaba sekufakwa isicelo sesi certificate soba mabasifumane se-GAP.